I think the the challenges over the over the the sort of years of what I've been practicing have been it, it's often affects patients of all ages the, the various different diseases there are multiple diseases so unlike other sort of uh, disease out sites cancer sites we we have met many different leukemias and lymphomas that we have to manage and uh, I think um, over the, the decades we we've, we've become the treatments of have multiplied so much that, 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 a really complex area to teach people and to, for people to understand. And so I'm fortunate in my center we have a, a, large number of hematologists and we subspecialize specialise you know, hugely, so we, we do a lot of trials in, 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 those, in the diseases. I think, I think it's a challenge because um, you know, certainly two or three decades ago many patients died of leukemia or lymphoma at a young age and now we're expecting those patients to do well and uh which is a obviously a great thing but uh um, that's really been the last 10 years where the treatments have advanced hugely really